Míagayi dzi kple tanya evelia yi ke ƒo nu tso klu kple mawusi ŋu. Le klu kple mawusi dzilawo ƒe ku megbe la, ele na ɖevi eve siawo be woawɔ ɖe nya siwo wo dzilawo gblɔ na wo la dzi. Hafi wo dzilawo naku la, wotsɔ woƒe kesinɔnu katã na klu eye wòtsɔ yayra na mawusi, nyɔnuvi dzaa la. Esia ta Klu va lɔ̃ fofoa kple dada ƒe nuwo katã eye wòtu woƒe xɔwo ƒe ʋɔtruwo katã hã keŋkeŋ. Ekpɔ nublanui na Mawusi, ale wògblẽ dada ƒe detsiƒoze ɖeka, tokpletati ɖeka ɖi nɛ. Nu si wɔ nuku lae nye be, Klu fɔ wo dada ƒe dzonuwo, zewo, akpakuwo, gagbawo kple keviwo katã hã dzoe. Esia he fukpekpe vɛ na Mawusi, ame si le eƒe agbenɔnɔ gɔme dzem la. Gake esi Mawusi ɖo ŋku dzilawo ƒe nyawo dzi la, etsɔ eƒe nyawo katã de asi na Mawu. Mawusi nɔ anyi ŋkeke eve eye mekpɔ nu gɔ̃ hã ɖu o, elabena klu de se nɛ be megayi ɖatsɔ nuɖuɖu le yewo dzilawo ƒe agble me o. Nukutɔe la, dua me tɔwo va nɔa Mawusi ƒe tokpletati la hem, nɔa nu tomii eye wonɔa nuɖuɖu namii. Esia hã ve dɔme na nɔvia Klu ŋutɔ. Esia ta eva xɔ toa kple tati la hã le Mawusi si kple susu be yeakpɔ be yayra si woxɔ wòxɔ la ate ŋu akpe ɖe eŋu wòanɔ agbe mahã. Ke Mawu ame si na xeviwo kple gbemelãwo ƒe nuhiahiãwo la ŋutɔ nya etɔwo eye meŋlɔ wo be o. Mawu si meganyaa nu si wòawɔ o. Zi geɖe la, enɔa anyi kpoo nɔa avi fam ŋkeke blibo la katã numaɖumaɖui. Esi eƒe dzi gadze eme vie la, eyi ɖe fofoa ƒe xɔ xɔxɔa me ɖatsa le eme be yeakpɔ nane mahã. Nu si ko wòkpɔ lae nye anyaŋuiku ɖeka aɖe. Etsɔ atiku sia eye wòɖa fee ɖe aɖukpo aɖi. Wòɖa fae, ɖa fae ɖe aɖukpo aɖe si nɔ eƒe xɔ megbe la dzi henɔa tsi demii gbe sia gbe. Dzɔgbenyuietɔe la, atiku la mie eye le kɔsiɖa ʋɛ aɖewo megbe la, eƒo se eye wòtse sɔgbɔ ŋutɔ. Va se ɖe ɣeyiɣi sia dzi la, amewo koe nɔ nuɖuɖu nam Mawusi. Ewɔ nublanui ŋutɔ be nyɔnuvi dzaa si xɔ ƒe wuienyi ko la nanɔ fu kpem alea. Anyaŋuti la tse, anyayiti la tse eye Mawusi gbea kutsetseawo nɔa dzadzram, nɔa ga vivivi xɔm. Ekpɔ ga geɖe tso eme elabena amewo ƒlenɛ ŋutɔ. Gbe ɖeka la, Klu srɔ̃ hã va be yeaƒle anyaŋu aɖe aɖe. Esi Mawusi kpɔ be enye ye nɔvi srɔ̃ la, etsɔa kutsetseawo kee. Tso esia dzi la, Klu srɔ̃ va nɔa kutsetsea xɔm gbe sia gbe. Gbe ɖeka la, Klu srɔ̃ gava be yeaxɔ anyi anyaŋui la, gake Mawusi mekpɔ ɖeke tsɔ nɛ o, elabena esi wògbe da ɖi la, vɔ. Nyɔnu nubiala sia dzo yi ɖagblɔ na srɔ̃ Klu be nɔvia Mawusi gbe be yemadzra anyaŋui la na ye o. Esi Klu se nya sia la, edo dɔmedzoe vevie eye wòtsɔ eƒe yi hedze mɔ yina be yeaɖalã Mawusi ƒe anyaŋuti la aƒu anyi. Mawusi se nya la eye wòƒu du de asi ɖatsi tre ɖe ati la gbɔ. Eteƒe medidi kura o hafi Klu va do kple ada o. Mawusi keke ɖe ati la ŋu hegblɔ nɛ be hafi wòalã atia la, ele nɛ be wòalã yeƒe abɔwo ɖa. Nukutɔe la, Klu kɔ eƒe yi la dzi eye wòdza Mawusi ƒe nuɖusibɔ ɖa. Emegbe la, elã anyaŋuti la hã heflui keŋkeŋ. Le esia wɔwɔ vɔ megbe la, Klu dzo hegblẽ Mawusi ɖe afi ma wònɔ mimlim le eƒe ʋu me. Dzɔgbenyuietɔ la, ahosi aɖe va do ɖe edzi eye wòkplɔe yi eƒe aƒeme. Ɖaƒo tsi abɔ la nɛ hebla nɛ nyuie. Nyɔnu dɔmenyotɔ sia kpɔ Mawusi dzi va se ɖe esime abi la ku nɛ. Klu dze agbagba ɖe gbeƒã le dua me be dua me kple nuto blibo la me be Mawusi nye adzetɔ eya ta ele be woanyae le dua me. Enya se le enye se le du ma me be woanya adzetɔ kple ɖoɖoametɔ ɖe sia ɖe si wolé la le dua me. Esi Klu ɖi ɖase sia le nɔvia ŋu la, dufia hã lɔ̃ be yeanya Mawusi le dua me. Esia ta wodo ŋkeke nɛ be wòaƒo ƒu eƒe nuwo eye wòadzo le dua me hafi ɣeyiɣi la naɖo. Togbɔ be Klu nɔ nu vɔ̃ sia katã wɔm ɖe Mawusi ŋu hã la, Mawusi ye ya mebui vɔ̃ aɖeke nɛ o. Ke boŋ etsɔ eƒe fukpekpewo katã de asi na Mawu eye wònɔ dzi dem ƒo na eɖokui kple Psalmo 123 si gblɔ be. Six minutes. Yehowa enye kplɔlanye, naneke mahiãm o. Le anyiƒe damawo wona metsyɔ akɔ ɖo. Gbɔɖeme ƒe tɔwo nu wokplɔm yi. Ena nye luʋɔ gbɔ ɖe eme. Ekplɔm to teƒe dzɔdzɔewo le eƒe ŋkɔ la ta. Ne mezɔ bali doblukɔ tsiɖitsiɖi me hã, nyemavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, elabena wòe le gbɔnye, wò atikplɔ kple wò atizɔti fa akɔ nam. Èdo kplɔ̃ ɖe akɔnyeme le nye ketɔwo ƒe ŋkume. Èsi ami ɖe ta nam. Nye, nye kplu yɔ gbagoo. Ee, dzɔgbenyuie kple amenuveve adze yonyeme le nye agbe me ŋkekewo katã me, eye manɔ Yehowa ƒe aƒeme ɖaa. Mawu si, ame si mewɔ vɔ̃ aɖeke o la, tsɔ eƒe nu sue siwo kpɔtɔ eya ŋutɔ ƒe agbagbadzedze me la, eye wòdze mɔ ɖo ta tɔ manyaƒe, nɔ manyaƒe le ɣedzeƒe lɔƒo. Eya ŋutɔ hã menya afi si yim wònɔ o. Esi wònɔ mɔa dzi la, enɔ ha sia dzim be, Kplɔm dedie, wò nye Yehowa. Kasia wòva do adzolalawo dome la, adzodalawo dome la, gake womewɔ